Конкурсӕн йӕ иннӕ номинаци уыд ӕрыгон зарӕггӕнӕг. О ахуыргӕнӕг рухс фидӕны фӕндаг, Ды зонды тагӕй саразыс фӕндаг. Дӕ зӕрдӕ у уӕрӕх фӕнданы фӕндаг. Ды фидӕнӕн йӕ фӕндамарды. Ды кӕм дӕ зӕххон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Дыууӕ хӕдзары райзӕрдӕ ӕфсин. Ӕппынӕнцой нӕ дӕттыс ды дӕ удӕн. Дӕ конд хуымгондӕй рантысы ӕфсин. Куы вӕййӕм дард балцы нӕ кӕртӕй, Куы скъуырӕм искуы фӕндагыл нӕ къах, Дӕ сау дзыкку ссурс вӕййы нӕ мӕтӕй, Ӕмӕ вӕййӕм дӕ иунӕг катаймӕ. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл, Мӕ цинтӕ мӕ мӕ сагъӕстӕ бӕттын. Ӕз федтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны, Дӕ хуыд дзабырты базыдтон цӕуын. Мӕ уӕздан фыд, ӕз дӕн мӕ цардӕй разы, Дӕ амондӕй мӕ сбуц кодта Хуыцау. Ӕмӕ дӕ цыма дун-дуне дӕр уарзы, Дӕ зарӕг кӕнӕг де рвхуыз цӕстызгау. Ӕз дӕ уынын, цӕвӕгӕй хос куыд карстай, Куыд ластай хъӕдӕй дзаг суджы уӕрдон. Уӕддӕр-иу ма дӕ фӕллад къухтыл хастай, Уӕддӕр-иу хур дӕ цӕстыты уыдтон. Ысхӕцыд чызг дӕн уарзын, зарын, Уӕлхохӕй дунемӕ кӕсын, Ам хуры рухс тынтӕй фӕхъазын, Сахар ма адӕммӕ хӕссын. Ысхӕцыд чызг дӕн зонын, зарын, Къӕдзӕхыл фидар у мӕ дзырд. Ам хъармы цӕф мӕ армы узын, Ам Иры фидӕныл мӕ хыр. Мӕ сӕрмӕ цӕргӕстауыны донӕй цъӕх арвыл ленкӕнгӕ тӕхынц. Сӕ уды рухс цӕхӕр бӕрзондӕй мӕнӕн фӕндаггагӕн дӕттынц. Ӕз фӕхты взагӕй зонын зарын, зӕлдаг быдыр мӕнӕн мӕ хуым. Йӕ риуыл уыд ӕнцой ссары, вӕййы мын хъарм зӕрдӕ фыссын. Ӕз райгуырдтӕн цъӕх-цъӕхид арвы бын, Фыдыбӕстӕм авдӕн мын уызтай. Ирон ӕвзагыл фыссынад ӕмӕ чиныгӕн йӕ кой дӕр нӕма уыд, уӕддӕр адӕм кодтой зарджытӕ, кадджытӕ, таурӕгътӕ. Уыдон ӕнусты сӕрты махмӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ хорз уаид, ӕрыгон фӕсивӕд сӕ куы зониккой. Уымӕ гӕсгӕ мах тынг ӕхсызгонӕй бахастам нӕ концерты программӕмӕ ӕркасты архайджытӕй цалдӕры, сӕ репертуары ахӕм зарджытӕ кӕмӕн уыд. Фӕсивӕд, дӕ цинӕй дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты цӕстысыгӕй ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй ныуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг. Кӕй чызг мын скӕнӕдзӕн зӕрӕдӕ халӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх. Кӕй фӕнды рысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх. Майры фӕсивӕд, дӕ цинӕй дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Ах, мой ма, шканинас, Залиаг калм цыкурайы фӕрдыгӕй хъазы. Уый арвайдӕн у арвайдӕн, уый мӕнӕн чи рбахӕссид? Уай, уаид мӕнӕн мӕ цардӕмбал. Авд ӕфсымӕрӕн уыди зыбыты иунӕг хо, дунейы рӕсугъд ӕмӕ мой кӕны. Ой, ахӕм мой ма скӕнинас. Уӕртӕ мын кӕриу хохы сӕрӕй ӕфсуадоны цы фурдмӕ хауынц, уым сӕттӕн бабызтӕ сӕхи найынц. Уыдонӕй мын чи рбахӕссид? Уай, уаид мӕнӕн мӕ цардӕмбал. Авд ӕфсымӕрӕн уыди зыбыты иунӕг хо, дунейы рӕсугъд ӕмӕ мой кӕны. Ой. Рараст хӕххон цуанон, рараст сынтӕггозыры хуызӕн ӕфсургъыл баппӕрста йӕ саргъ, йӕ нымӕт лӕппуй. Еныр дунейы рӕсугъд мӕнӕн разийы дзуапп куы раттид, ӕз уымӕн уӕларвӕй стъалы Раскъӕфин, уай. кусджытӕ ӕмӕ уыдон ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй фӕцӕрат. Ох, мын зӕгъаса, зӕндонмӕ чи радта. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ема Слонаты София. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй, ох, зӕххыл кӕрдӕг дӕр мауал рзайа. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ема Слонаты София. Ох, майналар фыд, ох, мама офицеров фсымӕр. Ох, дайраны хидыл мын загъта, Охай, ой, ема хидгӕсӕй фӕхӕта. Ох, мын зӕгъаса, зӕндонмӕ чи радта. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын ӕнцон нӕу, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ Ирыстоны ис ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ, ӕмӕ уыцы фӕлтӕрын дӕр йӕхи чи хсиды. Уымӕ гӕсгӕ не ркасты программӕмӕ бахастам ног номинаци «Фыццаг къахдзӕфтӕ ирон поэзийы». Ам дӕр архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ дих уыдысты дыууӕ къордыл. Чи рӕсугъдӕй, уӕд нӕ гъӕуы, чи кадджын дӕ, чи дзӕбӕх дӕ, куд ардин кӕнӕн нӕ гъӕуы, чи дессаги ахургӕндтӕ рацудӕнцӕ нӕ гъӕуӕй. Нӕ заргутӕ, нӕ финсгутӕ райгъустӕнцӕ дуйнейбӕл. Мадӕлон ӕвзаг. Зӕлдаг хуры тынтау йӕ зӕлтӕ, Ӕндзӕвын зӕрдӕйыл фӕлмӕн. Мӕ удӕн сты ӕрвон кӕлӕнтӕ, Тӕмӕн мын калынц, рухс тӕмӕн. Йӕ раиртасыныл фӕкуыстой Дуне зондджындӕр лӕгтӕ. Ӕмӕ кады цъупмӕ систой, Зӕххыл мын нӕй хуыздӕр хӕрзтӕ. Сӕр мын ӕнустӕм, фтау дӕ тыхыл, Куыд зонӕм мах дӕуӕн лӕггад. Ирон фынгыл, ирон ӕвзагыл Куыд кува хистӕр, Тӕмӕн мын кал нӕ ирон мадӕлон ӕвзаг! Кӕцӕйдӕр цудӕй гӕрӕхтӕ, фӕтти ӕскъот, зӕнхирезун. Устур фӕдес джиллигъӕртӕ, тохи лӕбурд нифсинеун. Ниттарӕнцӕ хонхи кӕмттӕ, нитталингӕй нӕ цъӕх арв. Уӕддӕр адӕм сӕ талӕнттӕ арти коммӕ ӕхседарф. Нӕ Уӕрӕсе ристи буни алкӕд фестуй ӕндон кард. Лӕборгутӕн мӕйтуни ку раздахта рохси цард. Аланты зӕхх, мӕ райгуырӕн Ирыстон, Хъуытаз хъӕлӕсӕй зарын ӕз дӕуыл. Фӕнды ӕдзухдӕр демӕ мӕн цӕрын, Ирон аив дзырд стъалытимӕ барын. Дӕуимӕ райгуырӕн уӕзӕг фӕдзурын, Алӕмӕты ирон ӕвзагыл ӕз. Мӕ мады хсырау адджын у ирон дзырд, Мӕ цинтӕ мӕ мӕ сагъӕсты фӕрӕз. Дӕ цъӕхцаст чызг Сатана ард хӕры, Кӕй дын кӕндзӕн лӕггад ӕдзухдӕр. Ирон ӕвзаг, дӕ кад ӕмӕ дӕ цыт кӕй фӕхӕсдзӕн цӕрӕнбонты ӕнустӕм. Ис ахӕм сыхӕгтӕ, нӕ уарзы сӕ цӕст, Куы нӕ сӕ ысхонӕм рӕдыд зондыл хӕст, Фӕкӕнынц ныхӕстӕ ӕдзухдӕр рӕсугъд, Фӕлӕ дзы нӕ иуӕн ӕнӕмаргӕ уд, Ӕмбӕхст у сӕ хъуыды, сӕ зӕрдӕйы уаг. Уӕд алкӕмӕн Иры цӕстуарзон сыхаг. Кӕддӕр мӕ дӕ къухты куы хастай, ныр та дын дӕ ингӕн сӕрфын. Мӕ фӕндтӕ кӕронмӕ ӕмбӕрстай, зӕгъ-ма мын, цӕй тар у мӕ фын. Дӕ армӕйдзаг бӕркад куы нкъардтон, куыд нал судзы зӕрдӕйы рухс, ӕзбонӕй, ӕхсӕвӕй куы куырдтон, цӕмӕй мыл ӕмбӕла дӕ рус. О нана, куы зонис, куыд зын у ӕнӕ дӕу кӕрдзын дӕр хӕрын. Курын дӕ, мӕ фынты фӕзын-иу, дӕ уындӕй ӕнцон у цӕрын. Дӕ фӕлмӕн рӕвдыдӕй куы цардтӕн, лӕвӕрдтой мын алы бон ныфс. Не уӕндын ныр дӕр ма мӕ рыстӕн, уый тыххӕй мӕ уды цӕрыс. Фыдӕлты зӕхх, цӕй диссаг дӕ ӕвӕдза, дӕ авдӕны цы хъӕбул уызтай! Ӕрвон стъалыйау сӕрттывта дӕ сӕрмӕ, йе ахӕм лӕгӕй рухс фидӕн уыдтай. Ссыгъта цырагъ нӕ зӕрдӕты ӕнустӕм, ӕмӕ йын тары ахуыссӕн дӕр нӕй. Ӕхсар. Ӕмбӕрстой дын, нӕ урс хӕхтӕ дӕ ныхас, хур та дӕ тавта иннӕтӕй фылдӕр. Уыдтӕ зӕрингуырд, алцӕмӕй дӕр хайджын, дӕ зӕрдӕйы хъарм тавынӕн ныр дӕр. Ӕнусон у ӕхсармӕ йӕ зарӕг, ӕнусон у Заманхъулӕн йӕ кад. Ӕмӕ нӕртон Ирыстоны уӕзӕгӕй ӕнусты дӕргъы айзӕлдзысты дард. Мӕ хуры хай, дӕумӕ ысдзурын абон. Бамбар мын мӕ зӕрдӕбын ныхас. Уарз дӕ хъӕубӕстӕ, дӕ фидӕн, Уарз дӕ мадӕлон ӕвзаг. Зон, ирӕтты хъару ис дӕ туджы, Нӕртон уӕздандзинад, ӕгъдау. Макуы байсаф уыдон ды ӕнусты. Ӕмбар, кӕцӕй рацӕугӕ у дӕ фарн. Сӕфы, сӕфы не взаг, нал и. Уыцы ныхас макуы сдзур дзыхӕй. Ис, мӕнӕйы, нӕ алыварс и. Уымӕн фесӕфӕн ныр нӕй. Мӕ уарзон, мӕ хъазар, мӕ фӕлмӕн нана, Куыд бирӕ дӕ уарзун, куы зонисӕ, ӕна. Куы рафичис дзолтӕ, куы ракӕнис борз, Фӕзӕгъис, бӕдолӕ ду ракӕнӕ роз. Куы сбийис цъиндатӕ дӕ фӕлмӕн къохтӕй, Сӕ тафс ку фӕццӕуй дӕ зӕрди хурфӕй. Ку скӕнис къеретӕ сӕ сӕрбӕл дзикка, Тӕходуй кӕмӕн ес, уӕхӕн хуарз нана. Дӕ берӕ хъиамӕттӕн кӕнджан устур аргъ, Зонӕ кӕддӕриддӕр уодзӕнӕ зинаргъ. Мӕ фӕндури зӕлтӕй дӕ кадӕн цӕгъддзӕн, Мӕ фӕндури цагъдӕй дӕ ном ердзӕнӕн. Мӕ уарзон, мӕ хъазар, мӕ дзӕбӕх нана, Тӕходуй дӕ фарсмӕ, куй дӕ баба. Поэтмӕ ма хон ме мбал, курын. Поэт у адӕмон хъайтар. Ӕз та рӕсугъд ныхӕстӕ дзурын, ӕрмӕстдӕр аив дзырд мӕ бар. Поэт йӕ адӕмӕн Къостайау нывонд скӕндзӕн йӕ цард. Уыдис Хетӕджы фырт нӕ фыййау, ӕнусты хъуысдзӕни йӕ зард. Уый канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыста, йӕ дзырд нӕ сӕрибарыл тох. Фӕндаг рӕсугъд фидӕнмӕ лвыста, цӕмӕй мах ма зонӕм фыдох. Йӕхӕдӕг мӕгуыр, цин нӕ зыдта, ӕдзухдӕр Иры зынтӕй рыст. Цӕфау йӕ зарджыты хъӕрзыдта ӕмӕ йӕ зӕлтӕм хох дӕр рызт. Къостайы взаг цыргъ уыди кардау, лыг кодта сау зӕрдӕты буар. Йӕ ном та рухсдӕттӕг уартау, йӕ фӕндыр рухс сомбонмӕ дуар. Хорз хъуыддаг иу адӕймаджы тых ӕмӕ зондӕй нӕ рӕзы. Афтӕ нӕ конкурс саразыныл зӕрдиагӕй чи бацархайдта, уыдон уыдысты Ахуырады министрад, Ӕхсарымхъӕуккаг, Дзиойты Хъазыбег Мухтары фырт, поэты хорз хӕлар, нӕ республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелим. Се ппӕтӕн дӕр абон мах нӕ равдысты стыр бузныг зӕгъӕм. Ӕз гыццыл сывӕллӕтты куыд арӕхсынц. Абон цыдӕриддӕр радзырдтой Ӕхсары ӕмдзӕвгӕтӕй, Ӕхсары фыстытӕй, уыдон сӕ бахъуыды кӕндзысты. Уыдонӕй иуӕй дӕр нӕ рауайдзӕнис. Мӕнӕ рафыдуаг кӕна, зӕгъы. Цы зӕрдиаг дзырд кодтой мӕ-иу мӕнӕ мады, хистӕрты тыххӕй, куыд-иу ныззыр-зыр кодтой. Ахӕм ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн йӕ бон фыссын нӕу. Фӕлӕ Ӕхсар уыцы адӕммӕ хауы, махӕй рох никуы уыдзӕн, кӕцы уарзта йӕ фыды мӕ йӕ мады, кӕцы уарзта йӕ райгуырӕн зӕхх, кӕцы уарзта йӕ ирон адӕмы. Ӕмӕ абон фӕд ныууагъта, кӕцы фӕдыл цӕуынц мӕнӕ кӕстӕртӕ. Мах дӕр афтӕмӕй, ӕмӕ йын стыр бузныг, кӕм иуӕм сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын. Мӕ иунӕг уарзын, дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Мӕ иунӕг уарзон, дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Уӕд хъазты вӕййын, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц. Курӕг дӕ куы и, мой куы нӕ кӕныс, мой куы нӕ кӕныс. Фӏылъагъуныгъэ ныпхуэсщӏати, згъэпщкӏуну ар сыхуэмейт. Уэ зым си гъащӏэр бдесхьэкӏыну сэ гукӏи псэкӏи сыхуейт. Уэ зым си гъащӏэр бдесхьэкӏыну сэ гукӏи псэкӏи сыхуейт. Кӕмӕн ракӕнын мӕ сусӕг ныхас, мӕ сусӕг ныхас, уый дзы куы скӕны ӕстыр тулдз бӕлас, ӕстыр тулдз бӕлас. Ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕг ирон театры сценӕйӕ зӕлыдысты ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ирон зарджытӕ. Ӕркасты кӕрон жюрийы уӕнгтӕ рахызтысты сценӕмӕ, уӕлахиздзаутӕн саккаг кодтой дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Мах мӕнӕ жюрийы уӕнгтӕ лӕмбынӕг хъуыстам. Се ппӕтӕн дӕр бынат ӕрцахста, не рцахста, уӕддӕр мах не ппӕт дӕр мӕнӕ къамисы уӕнгтӕ арфӕ кӕнӕм. Арфӕ кӕнӕм, цы ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны. Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Бузныг уӕ ирондзинадӕй. Мах абон цы кӕстӕр фӕсивӕдмӕ бакастыстӕм, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ райы, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ирон ӕвзаг ис хорз фӕсивӕды къухы. Мӕнӕ ацы сценӕмӕ, ирон театры сценӕмӕ бирӕ зындгонд адӕм рахызтис, бирӕ зындгонд адӕм дзы архайдта. Ӕмӕ мӕнӕ цы Гыццыл сабиты федтам, ӕм уыдонӕн Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ сын Иосы фыццаг къахдзӕф амондджын дӕргъвӕтин къахдзӕф куыд уа, аивады дӕр, царды дӕр ахӕм арфӕ сын уӕд. Сывӕллонӕй, хистӕрӕй куы ныццӕуат уӕ хъӕутӕм, алчидӕр кусӕд ирон ӕвзаджы рӕзтыл. Алчидӕр иу адӕймагы бауарзын кӕнӕд ирон ӕвзаг, ӕмӕ уӕд нӕ фесӕфдзыстӕм, не взаг нӕ фесӕфдзӕн. Зонай мӕ Ирыстон, ӕнӕ дӕу сидзӕр дӕн. Хур мӕ нӕ тавы дзӕбӕх. Цинимӕ зӕрдӕйы урс цӕссыг фезмӕлы, афтӕ зынаргъ у дӕ зӕхх. Ма дын уа фесӕфӕн царды уӕздан кӕстӕр. Хей, мардзӕ, фезмӕл лӕгау! Ацы рӕсугъд зӕххы уарзты взар чи суадза, ахӕм хор тау ӕмӕ тау. Бузныг! Ацы хатт дӕр та конкурс стъалыты ӕхсӕрдзӕны цас фӕсивӕд архайдта, уымӕй бӕрӕг уыд ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон зарӕг сӕ зӕрдӕты стыр бынат кӕй ахсынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ ахсджиаг сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Зӕрдӕйы уаг у царды йӕ цагъд куы айзӕлы фӕрнӕй, уӕд арвыл судзынц мин цырагъы ӕмӕ бӕрзондӕй худы мӕй. Фӕуадзы комы дон йӕ зарӕг, фӕлӕууы исдугмӕ бӕлццон. Ӕмӕ зӕххон рӕсугъддӕр зӕлтӕм ныхъхъусынц хӕхтӕ дӕр бӕстон. Фӕндыры зӕлтӕ, урс бӕлӕттӕ, ивылӕн дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыр зӕрдӕйы уаг у мбӕлттӕ, ӕнӕ фӕндыр фӕцӕрӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕ дондзаст вӕййы мигъау, царды уӕзӕй вӕййы фӕллад. Уӕддӕр фӕндыры зӕлтӕ фарнау ссарынц зӕрдӕмӕ фӕндаг. Ӕз дын дӕ нӕртон хъару хатын ӕмӕ дӕ сӕрайӕ цӕрын. Дӕу стырдӕр амондыл нымайын, мӕ цард дӕ зӕлтимӕ бӕттын. Фӕндыры зӕлтӕ, урс бӕлӕттӕ, ивылӕн дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыр зӕрдӕйы уаг у мбӕлттӕ, ӕнӕ фӕндыр фӕцӕрӕн нӕй. Ой, уӕрӕйдӕ, сызгъӕрин фӕндыры зӕлтӕ. Ой, уӕрӕйдӕ, ивылӕн дунейыл фӕрнӕй. Ой, уӕрӕйдӕ. Ой, уӕрӕйдӕ, ивылӕн дунейыл фӕрнӕй.